Hannes van 2009. Hoe zaot 't ouch alweer mit d'n Hannes? Iemes verdint d'n Hannes, as ie boete zien schuld, duchtig kloeders. Zoeas beveurbeeld 't echtpaar op de Vlis. Dat zich zoe biestig ergert aan de schommel op 't pleintje. Die schommel stiet dao bliekbaar zoe dat die zóndig weerkatst en dat die kats dao bie eur in de kamer schient. Mer jao, as geej in zoe'n nej buurt gaot wone, dan bestiet 't risico dat d'r jónge minse zich vestige, dat die klein kinder höbbe of kriege en d'r dus daonao 'ne kier ein speulveldje kump. Mit schommel. Dus gein Hannes veur die minse. Dao kump nog bie dat ze blie mótte zien dat ze d'r neet woonde toen de Vlies d'r nog waor, want toen woort d'r gewipt. Martje Dijkmans haw d'n Hannes kónne kriege. As straks de Floriade d'r is, dan mót d'r ouch 'ne toegangswaeg kómme. En laot 't plan noe zoe zien dat de waeg precies euver zien pand kump te loupe. Euver zien pareclub. Dan wuuert de exploitatie natuurlik lastig. Dan mót 't pand weg. Mer jao, hie mót me dinke, 't blief veur de gemeinsjap. En dan mót me nog 'ne naam bedinke veur zoe'ne toegangswaeg. De Zaarweg vinj ich te simpel. De Paarweg deit ouch te väöl dinke aan de alde bestemminge. 't Mót e bietje 'n internationale oetstraoling höbbe. 't Mót e bietje passe bie 'n anger waeg. Tradeport Lane. En dan dink ich zelf aan 't historisch verantwoorde Lovers Lane. Mer Martje krieg d'n Hannes neet, umdat veer d'r mer eine van höbbe en gein paar. Mer wie krieg d'r waal d'n Hannes dit jaor? D'r is van alles gebeurd. Willem-Alexander wil 'n villa bouwe in Mozambique en krieg ze op zien ui. Gerd Leers wil 'n villa koupe in Bulgarije en strukkelt euver zien eige integriteit. Paul Geurs wil wethouder waere en strukkelt euver Birgit Op de Laak. Leon Frissen strukkelt euver FC Limburg. Noe strukkelt hae neet ech, hae wuuert mieër getackeld. Jan Nabbe strukkelt euver zien wäörd as hae 't op de verkiezingsaovend haet euver reisbureaus in plaats van stembureaus. En de meneer waorop hae schrikt as Birgit vertèlt dat ze aan speeddate doon. Camille Eurlings strukkelt euver zien tunnelvisie. En ós Limburgse gedeputeerde strukkelde has euver de declaratieaffaire. Mer allein Herman Vrijen vèlt gans. Mer dat haet niks mit declarere te make. Aafgeloupe jaor bleek dat ós gedeputeerde gemiddeld in 2008 zoe'n 20.000 euro aan ónkoste, representatiekoste, reis- en verbliefkoste, schnitzels as deurmattekoste, tasse koffie en rölkes pepermuntkoste gedeclareerd haw. De graaicultuur, wo ze 't euveral zoe euver höbbe. As ge ónger 't middigete 'ne kier belt, dan höb ge 'n werklunch. Kassa. As ge op vakantie 'ne collega taengekómp, dan höb ge 'n studiereis. En dan höbbe we ouch hie in hoes Ger Driessen en dae declareert net gein 9000 euro. Zowat 't carnavalistische bedraag van 11.000 euro ónger 't gemiddelde. Dae deit zichzelf tekort, of baeter, dae wuuert zichzelf tekort gedaon door ziene bunnekesbewaarmins. Wat kunde van 11.000 euro doon? Um 't mer ins bie ós thema te halte: reize. Mer jao, dat deit hae al, Horst-Mestreech. Dat is neet effe deur, zeker mit die tunnels. Ikzelf zou d'r 'ne nieje bureaustool van koupe. Mer jao, dae mót ge mer declarere, dus d'r sjit niks mieë op. Ger, weej vinge 't geweldig. Wo zit Ger? Ger is kwiet. Dao zit Ger. Weej vinge 't geweldig dat geej zoe'ne besjeie declareerder zeet. Dat geej, óndanks 't feit dat geej vas höb gezaete, toch hie vanaovend kunt zien. Hae haet vasgezete in de lift thoes. En weej hope det geej kómmend jaor ow bès doot um ein bietje aansloeting te kriege bie de res. Want deze aafgang wille weej es Horstenare nimmer gaer meimake. Gewoon ein bietje stads declarere. En dan bön ich volgend jaor beneejd nao 't Mien Hofman-effect. Wie geej gekómme zeet. Haoj 't good bie. Ich wil Ger nao veure verzeuke, de prins effe nao veure verzeuke. Steit d'r al, geweldig. Wereld is good. Kóm effe d'rbie. D'n Hannes is dit jaor ouch weer gemaak door Al Jacobs. 't Stelt twieë gedeputeerde veur, wovan eine gedeputeerde mit hiel väöl geld veur zich en ein anger gedeputeerde mit 't rugnummer gedupeerde. Weej danke Betty Jacobs veur 't feit det ze häör kaartcente besjikbaar haet gesteld. D'r ligk zelfs ein dubbeltje baovenop. Ger, proficiat, mesjien wilt geer nog get zègke taengeneuver de rum. Ich mót ein ding zègke, ich bön kepot van deze pries. Ich bedoel, wie krieg noe zoe'n mooie pries? En ich höb eigelik gezag, ich wil eigelik, es ich zoeiets krieg, dan wilde det volgend jaor nog waal ins kriege. En ich höb begrepe det 't toen neet gelök is, mer oeteindelik mótte v'r waal de ambitie höbbe óm det waal te kriege. En ich dach, es ich noe good mien bès doon en mien creditcard vandaag ins kepot knip. Zien d'r sjiere in de zaal? Ich zal ins kieke wo ich mien creditcard höb trouwens. Och, dao höb ich mien rol drop. Ich zoot gister in de auto van de collega. Laog die in, höb ich die mitgenómme. Mer ich waor toch bezig mit mien creditcard. Mer gein sjier, dink ich, hè. Ech? Wim, wil ins effe kómme. Want es geer toch de pries nog ein kier wilt winne en oeteindelik ambitie mótte höbbe, vind ich, dan kan ich hie ouch die creditcard waal effe kepot knippe. Ins effe kieke. Dan höb ich volgend jaor weer ein gooj kans det ich in elk geval meidoon. Bedank. Hie is 't klaor. Nou, minse, nogmaals van harte bedank. Wie haw det gedacht? Dank aan al diegene die 't veurbereid höbbe. Aan de kloscommissie. Aan Tilly, die det natuurlik haet veurbereid in opdrach van Romee. Nae, nae, zaet 'r altied. Mer al diegene die dao euver naogedach höbbe. Ich mót ouch zègke, ich vónj det zoe fijn. En det is ouch de raeje det ich hie ein rundje aanbeed vanaovend. Ich zag 't straks nog taenge de kastelein. Die zag: "Jao, mer det hoof hielemaol neet." Mer jao, ich zèk: "Dan deze kier neet." Jao, want jao, ich höb net de creditcard doorgeknip, hè. Det geit ouch eigelik neet. Jaomer. Mer ich haop in elk geval, bèste minse, det d'r plezeer is in de Dreumel, det det vandaag is, det det ouch in de kómmende waeke is. En mit zoe'n kloscommissie en mit zoe'n publiek kan 't neet verkeerd gaon. Alaaf!